Wel, os ydw dda, croeso i roedfa heno, dyn nhw fel Emyr. Mae'r cwyddiadau wedi bod ar y sgrin. Sy'n byd man fori, ond fi credu bob dydd arall wrth yma, mae yna rhywbeth yn digwydd. Felly, nos Fawrth, cwr gweddi, ond nid fan hyn, felly bydwch chi dod i'r adeilad nos Fawrth, ond grwpiau tai chwarter i 8. Ac yna, bore di Mercher, mae paned y sgwrs, ni y a Brown, hanner di 10, a bydd Wyn wrth i nos Iau yn trafod ymynau. Ac yna, bore di Gwener, amser paned a clybiau wedyn gyda'r hwyr. A nos Wener hefyd, mae nos o lansio a cyfrol fyrddoniaeth gan Christine yn y clwb tennis am 7 o gloch. Sy'n nesaf wedyn bydd oedfa deuluol fan hyn am 10 o gloch, ac byddwn ni criw hefyd yn mynd i heol Don i'r cartre hen bobl. Mae casglan y mis gyda'r cronfa anghenion. Dyna'r gweddiadau, gyda chi ni gweddio gyda'n gilydd. Mae'n i diolch i ti o Adlwydd am y gair glywon ni bore yma, ac ni'n dod at y ti nawr yn awchu eto i glywed dy lais di. Ni'n diolch am yr adnodau yna, ddechrau Efengyl Ioan, a cyment sydd i ni ystyried a myfyrio arno. A ni yn diolch i ti o Iesu Grist yn fyw. Ni'n diolch ni yn gweld ei fawredd a'i sancteiddrwydd a'i gariad e hefyd. Ac ni yn gofyn nawr am help yr Ysbryd Glân wrth i ni ddod at dair di. Byddwn ni yn gweld rhyfeddod y ffaith bod Iesu Grist yn dduw ac yn ddyn. Ac byddwn ni yn gweld rhywbeth o'r newydd yn per i ni ryfeddu ac i daddoli di. Ac ni yn diolch i ti am yr agwedd Iesu Grist. Diolch am ei ddyndod e. Diolch nad oedd byw yn y byd yma ddim yn beth hawdd. Ac eto wedi bod yn ifydd trwy bopeth, wedi bod yn ddewr ac wedi mynd i'r groes, wedi talu'r pris a lle ni ddim i dalu. Ni'n gweddio arglwydd nawr y bydde neges yr Efengyl, yr ymgnawdoliad, yr hanes gwir yma am yr arglwydd Iesu Grist yn dod yn faban bach i'r byd yma. Bydde fe wir yn y cyffwrdd i hyn ac yn y newid ni, byddwn ni wir yn gweld dy agoniant di ac o arglwydd newid ni trwy dair di. Newid yn meddyliau ni a newid yn calonau ni. Ac yn ei gweddio nawr, bydde ti gyda Emyr wrth fe siarad ac bydde ni bob un ohono ni yn barod i glywed dy eiriau di. Plyga ni, derbyn ni, y maddau ni'n beio gan ein bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist yn unig. Amen. Wel, yn thema ni ar gyfer y Sul, bore yma heno, yw'r ffaith bod yr arglwydd Iesu Grist yn gyfryngwr. Dyna be ni'n dathlu adeg yn y Dolig, fod un wedi dod yn gyfryngwr, yn mediator, canolor rhwng Duw a dyn. A'r arglwydd Iesu Grist yw'r unig un sy'n gallu cyflawni'r gwaith yna am ei fod yn dduw ac yn ddyn. Wnaethon ni ganu am hynny bore yma. Ni'n mynd i ganu amdano fe eto nawr yn ein carol gyntaf ni. O deuwch ffyddloniaid, oll dan orfoleddu. Mae'r ail bennill yn dweud hyn, gwrandewch ar hyn nawr. Y gwir dduw, o wir dduw, llewyrch o lewyrch. Felly mae'n dduw. Y gwir ddyn, a aned o'r forwyn fair. Duw cenedledig ac nid gwneithuredig. Ac yna yr pedwerydd pennill, y cwpled ola. Pwy yw hwn? Wel, fe yw'r gair tragwyddol yma yn ddyn ymddengus. O, mae'n heiddi'n mawl ni heno. Felly gadewch i ni sefyll i ganu gyda'n gilydd.
A'r un darlleniad sydd gyda ni heno ag oedd bore yma, sef Ioan 1 ag adnodau 1 i 18, ond dwi wedi gofyn i Rhian Williams i ddod ymlaen i ddarllen i ni. Diolch. Dyw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Dyw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Yma'r goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleuni, mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni sy'n goleio pawb eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynnifer ag ei derbyniodd, rhoi sydd yn hwy, y rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni nid o waed nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn cnawd a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsof ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Yma Ioan yn tystio amdano ac yn cyhoeddi. Hwn oedd yr un y dywedais amdano. Y mae'r hwn sy'n dod ar fy ôl i wedi fy mlaenori i, oherwydd yr oedd yn bod o'n blaen i. O'i gyflawnder ef yr ydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras, oherwydd trwy Moses y rhoddwyd y gyfraith, ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y deithant. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed, yr unig un ac ynta'n Dduw, yr hwn sydd ym mynwes y tad, hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Diolch, Rhian. Un o'r geiriau sy'n ymddangos yn gyson yn yr adran yw'r gair daeth, yn dyfa. Ni'n dathlu fod un wedi dod, daeth. A mae sawl carol yn dechrau yn yr un ffordd, yn does? A ni'n mynd i gan un ohonyn nhw nawr, sef rhif 18. Daeth, llywydd nef a llawr, i wisgo dynol gnawd. Wel, henffych arglwydd mawr a henffych dirion frawd. Henffych un Duw a'n ceidwad hael, a welwyd yn y preseb gwael. 18. Hwna fyddwn ni'n canu nesaf. Ond... Gwych. Yn ei sefyll i ganu, diolch beds.
gath e ddim gwesti yn y dde yn yr preseb. Oedd angen iddo fe, fel pob teulu arall, cuddio o'r gwynt a ffeindio lloches, a penderfynodd Iesu i wneud hwn oll o'i wirfodd, oherwydd ei gariad atom ni. Mae'r garol hefyd yn ein atgoffa am y reswm penodol daeth i lawr yn y cnawd. Mae ei fywyd yn pwyntio tuag at y diweddglo ar y groes. Yn gallu ystyried y llinell cwsg fe gei ddigon o fod ar ddihun, yn cyfeiriad at y noson digwsg cynnig roeshoeliad, oherwydd ei dioddefaint o lawr y ddewan ar y feiniaid. Yn ar llinell nesaf, cwsg cyndawr groes yw'r ran, o'i wirfodd daeth Iesu i farw ar y groes fel aberth i achub ni oherwydd ei gariad tuag ato. Diolch. Rys, nawn ni ganiad yn gilydd felly. Bydd 50 siau'r gwynt. Ar ôl weddid yn gilydd, nawn ni weddio. O arglwydd ein Duw, ni yn diolch i ti. Bod ni wedi cael ein atgoffa nawr yn y garol yna. Ie, carol ddigon syml mewn ffordd, ond carol sydd yn mynd â ni at y baban. Ymreichau ei fam. Baban go iawn. O gig a gwaed. Baban wedi ei eni, wedi dod o'i wirfodd. Ie, fel ni wedi cael yn atgoffa i fynd i'r groes. Dad, ni'n cyffesu bod ni yn gallu cymryd rai o'r pethau yma yn geniatal, neu'n gallu bod yn orgyfarwydd gyda nhw. Ni'n canu'r carolau yma bob blwyddyn, yn darllen yr un adrannau cyfarwydd o dy air di. Ac arglwydd falle fod reality yr peth yn
O'n cael ei anghofio. Bod ni yn sôn am blentyn go iawn. Ac yn sôn am un nath ddod mwyn rhoi ei fywyd lawr drosto ni, a ni'n diolch fod e wedi gwneud hyn o'i wirfodd. Bod na ddim rheidrwydd, bod dim rhaid iddo fe ddod. Fod e wedi dewis dod i fyw yn y byd yma, dewis dod i wynebu bygythiadau Herod, ac yna bygythiadau ei bobl ei hun, a bygythiadau y Rufeiniaid, a ni'n diolch bod e wedi dod, a ni'n darllen am yr arglwydd Iesu, am ei fywyd yn fywyd prysur, yn llafurio, yn treulio nosweithiau digwsg, yn gweddio, ac arglwydd yn symud o le i le, yn rannu'r efengil ac yn iachau ac yn gwneud arwyddion i ddangos pwy yw e. Ac yna arglwydd yn mynd i'r groes. Ac yn dioddef ar y groes, nid yn unig casineb dynion, ond ar y groes yn cymryd melltith pechod, yn cymryd cosb ein pechod ni. Arglwydd, mae'r peth yn rhy fawr i ni, yn rhy ryfeddol, bod e wedi dewis hyn, bod yr arglwydd Iesu Grist wedi'n caru ni gymaint, bod e'n barod i wneud hyn dros ni, pobl fel ni. Arglwydd i ni'n, os ni'n onest, yn edrych ar ein bywydau ni, a yn edrych ar ein calonau ni'n hun, a dad, yn ymwybodol o'n gwendid a'n beien ni. Dad, pwy, os oedd pobl yn gwybod siwr o'n i go iawn, pwy fydde'n caru ni? Ond dad, ni'n diolch heno, bod ti wedi'n caru ni, a wedi anfon dy fab ein mwyn ni. A ni'n gofyn felly heno nawr, wneud i'n helpu ni, wrth i ni feddwl am yr arglwydd Iesu Grist, y cyfryngwr, wrth i ni feddwl a chlywed unwaith eto am ei ddyndod a pwy oedd a'r hyn nath drosto ni. Arglwydd a wneud i gwrdd gyda ni yma heno, a wneud i siarad â ni trwy dair. Dad, ni'n gofyn wneud i achub arglwydd, i ni angen i ti faddau ni, ni angen i ti ein cymryd ni o'r tywyllwch at y doleuni di. Dad, ni angen i ti ein newid ni. Ni'n gofyn i ti wneud hynny felly nawr, trwy yr arglwydd Iesu Grist. Dad, derbyn ein mawl ni a'n diolch felly, a bydd gyda ni, am bod ni'n gofyn yn ei enw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu carol arall. Carol cyfarwydd iawn, rhif 14. Clywch lir nef yn seinio'n un, henffych enni ceidwad dyn. Heddwch sydd rhwng nef a llawr, Duw a dyn sy'n un yn awr. Nawn ni sefyll i ganu.
A'n thema ni, fel wedes i'n gynharach, yw y ffaith fod yr arglwydd Iesu Grist yn gyfryngwr. Y canolor sydd yn sefyll ryngo ni a Duw. Mae yna hollt wedi bod, wnaethon ni glywed amdano fe bore yma, a'r hollt yma yn y berthynas ryngo ni a Duw, a'r unig ffordd i'r hollt yna gael ei llenwi fel petai, yr unig ffordd i ni a Duw i gael ein cymodi yw os oes cyfryngwr. Rhywun sy'n gallu dod yn y canol, rhywun sy'n gallu cynrychioli'r ddwy ochr, rhywun sy'n gallu cyflwyno Duw i ni ac yn gallu'n cyflwyno ni i Dduw. Bore yma oedd ein ffocws ni ar ddiwdod Crist. Yng Nghrist, be ni'n dathlu adeg yn Nadolig, yw fod Duw ei hun wedi dod i lawr. Fod e wedi dod i'n plith ni, fod e wedi dod i'n ceisio ni, i geisio'r colledig. A fe glywon ni bore yma felly pan ni'n meddwl am Iesu, y baban bach ym Methlem, a pan ni'n meddwl am y dyn yna, nath dyfu lan, be ni'n gweld yw Duw. Ni'n gweld Duw yn ei fawredd, Duw yn ei sancteiddrwydd, Duw yn ei gariad, Duw, Emmanuel, gyda ni, trosto ni. A mae hynny'n beth mawr. Mae'n beth enfawr nag yw ei ddweud fod Duw o'n plaid ni. Fe sy'n gorfod cymryd yr cam cyntaf, a mae e wedi gwneud hynny. Chymod, heb hynny, bydde wedi bod ar ben arno ni cyn cychwyn, bysyn ni byth wedi ceisio Duw, a felly roedd rhaid iddo fe ddod ato ni. Ond mewn un ystyr, doedd hynny yn ei hun ddim yn ddigon. Dy'r ffaith fod Duw wedi dod i lawr ddim yn ddigon. Mae'n swnio'n od i ddweud hyn, ond oedd Duw, fel oedd e, ddim yn gallu'n achub ni. A chi'n meddwl, o beth, hang on, mae Duw gallu gwneud unrhyw beth. Dim byd yn amhosibl gyda Duw, os e, wel, mae yna rai pethau sydd yn resymegol amhosibl i Dduw. Mae'n y rhwystrau oherwydd natur a chymeriad Duw. Enghraifft, mae'n amhosibl i Dduw gwneud drygioni. Pam? Achos bod e yn dda. Mae'n amhosibl i Dduw i greu sgwâr cylch, a square circle. Pam? Achos mae wedi creu cyfreithiau, reolau, natur a ffiseg. Duw ddim yn gallu gwneud rhywbeth mwy na fe. Pam? Achos mae'n holl bresennol. A fan hyn hefyd, doedd Duw ddim yn medru'n hachub ni fel oedd e. Pam? Wel, oherwydd yn ei fawredd e, yn ei sancteiddrwydd e, yn ei gariad e ato fe ei hun fel tad, mab ac ysbryd glân, doedd e ddim jyst yn gallu anhofio am bechod. Doedd e ddim jyst yn gallu anwybyddu ein pechod ni. O na, mae Duw o'n plaid ni, oedd e'n gallu cynrychioli ei hun, ond ddim yn gallu'n cynrychioli ni. Chi'n gweld, mwyn gwneud hyn, mwyn dod yn gyfryngwr, mwyn ymddangos o'n plaid ni, ac mwyn felly ein hachub ni, roedd rhaid i Dduw ddod yn un ohono ni. A felly dyna lle mae'n ffocws ni'n troi heno yma, fod Duw y mab, yr un sy'n cael ei gyfeirio at fan hyn fel y gair, fod e wedi ychwanegu dyndod at ei ddiwdod. Fod yr un yma, plentyn, gafodd ei eni y Methlem, un person, ond efo dwy natur. Natur dwyfol a natur dynol. Felly, be gallwn ni ddweud heno am Grist yn ei ddyndod? Am pa ffordd mae Crist y dyn yn ein cyflwyno ni at Dduw? Wel, y peth cyntaf sydd eisiau ni weld yw hyn. Mae Iesu yn ddyn sy'n debyg i ni.
Iawn? Mae'n ddyn sy'n debyg i ni. Ni'n clywed yn adnod 14, daeth y gair yn gnawd. Daeth y gair yn gnawd. Be sy'n cael ei gyfleu fyna i ni yw hyn fod Iesu wedi dod yn ddyn. Fod Duw wedi cymryd natur ddynol. Trwy waith dirgel yr ysbryd glân yng nghrôth Mair, y wyrydd, fe wnaeth hi feichiogi. Ac yna esgor ar blentyn. Ac oedd y plentyn yma felly yn dduw oedd wedi dod i lawr, ond oedd e hefyd yn ddyn. Nawr dyma i chi un o ddirgelion mawr ein ffydd ni. Gallwn ni ddau, chymod, hanner Duw, hanner dyn, di cymysgu at ei gilydd rhywsut. Na. Na, rhywsut, gallwn ni ddim deall sut yn llawn, ond rhywsut ym mherson Iesu, y Meseia, roedd yna ddwy natur. Oedd e'n 100% Duw ac oedd e'n 100% dyn. A fel wedes i bore yma, byddwch chi'n gallu pwyntio at y person yma a dweud, dyna Dduw. A byddwch chi'n gywir. A byddwch chi'n gallu pwyntio at y fe ar un pryd a gweud, dyna ddyn. A byddwch chi'n gywir. Mae wedi dod fel ni. Oedd e'n dod mwyn ein cynrychioli ni, ac felly mae'n rhaid iddo fe ddod yn debyg i ni. Mae'n lot fawr o oleadau yma yn does. Heno, ni wrth yn bodd efo goleadau Nadolig, a ni'n dibynnu lot ar goleadau'r amser yma o'r flwyddyn. Mae'n dywyll allan, a felly ni'n defnyddio'r golau lot, a felly, yn aml iawn, bydd angen newid bulbs yn bydd. Mae un o'r bulbs yn dechrau flicran, a wedyn mae'n mynd, a chi gorfod mynd i'r siop i gael un newydd. Ac wrth gwrs, mae'n bwysig bod chi'n cael y math cywir. Mae fittings gwahanol yn does, mae'r bayonet a'r E27 a rhywbeth fel yna. Yn yw dim pwynt cael y fitting wrong, mae'n gorfod bod y siap cywir, yr math cywir. Mae angen bod yn debyg i'r hen un. Oedd Iesu Grist yn ddyn tebyg i chi a fi. Oedd ei gnawd yn gallu cael ei frifo. Os ydych chi'n rhoi hoelen ynddo fe, oedd e'n gweidi. Oedd ei gorffa yn blino ac angen cwsg. Os oedd e'n redeg, oedd e'n chwysu. Os oedd e'n mynd am gyfnod heb fwyd, byddai fol yn dechrau brifo. Oedd e'n teimlo oer fel, mae'n teimlo gres, mae'n teimlo syched. Oedd e'n gwybod beth yw hi i gael ei demptio. Oedd e'n gwybod beth yw hi i gael ei wrthod. Oedd e'n gwybod beth oedd hi i gael colli rhywun a galaru dros cyfaill. Pan ni'n meddwl am yr arglwydd Iesu Grist, wrth i ni ddathlu'r Nadolig yma, mae'n rhaid i ni feddwl amdano fe fel dyn, o person tebyg i ni. Nag yw hynny'n wych? Bod gennym ni cynrychiolydd sy'n gallu cydymdeimlo gyda ni. Chi'n teimlo'n wan? Oedd e'n gwybod beth yw gwendid. Chi'n mynd trwy treialon, mae e'n gallu cydymdeimlo â chi. Mae'n ddyn sy'n debyg i ni. Yn debyg i ni ym mhob ffordd heblaw am hyn. Fod e yn bechod. Dyma lle ni'n dod i'n ail pwynt ni hen, o'r ail beth sydd eisiau ni weld am y dyn yma. Crist Iesu. Mae'n ddyn sy'n debyg i ni, ond diolch beth, mae'n ddyn hefyd sydd yn well na ni. Dyn sy'n well na ni. Nathon ni gyffwrdd ar hyn bore yma, drwchwch eto adnod 14. Daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith, hynny yw ymhlith pobl yn llawn gras a gwirionedd. Beth oedd yn wir am y dyn yma, y dyn go iawn yma, sy'n debyg i ni?
Wel, oedd e hefyd yn anhebyg I ni achos oedd e'n berffaith. Oedd e'n ddi-bechod. O un ongl, yr ongl o'n i'n cymryd bore yma, gallwn ni ddweud fod e'n byw allan ei ddiwdod, ei gymeriad dwyfol e. Hynny, mae Duw yn sanctaidd, a felly wrth I Dduw ddod i'r byd, oedd e fel goleuni yn disgleirio yn y tywyllwch. Ond o'r ongl arall, gallwn ni ddweud fod e'n byw allan ei ddyndod, ei gwir ddyndod. Oedd e'n byw allan yr hyn oedd fod yn wir am bob un ohono ni. Yr hyn rydyn ni wedi'n creu ar ei gyfer. Fi wrth y modd efo adar. Binoculars do fi, fi'n hoffi mynd mas I wylio nhw weithiau, yn amlwg yn mynd yn hen, ac a fi'n hoffi gweld nhw weithiau mewn siop neu yn y zoo neu beth bynnag, achos chi gallu gweld nhw'n agos, ond wrth gwrs mewn siop neu yn y zoo, mae yna rhywbeth trist ond oes. Beth sy'n trist? Wel, maen nhw mewn caich. A pan bod nhw'n drist? Wel, achos nid dyna lle maen nhw fod, efe. Hynny yw, natur aderyn fel arfer, bod unrhyw yn sôn am estrus a penguins, yeah. Ond natur aderyn fel arfer yw maen nhw'n hedfan. Ond efe? Maen nhw'n rydd. Dyn nhw ddim fod mewn caich. Mae'r Beibl yn dweud bod ni wedi'n caethiwo mewn caich pechod. Mae'r natur ddynol yma sydd gyda ni yn natur ddynol sydd wedi ei gwirdroi yn twisted. Mae rhywbeth I'n mynd o'i le. Pan mae Duw yn creu adda yn y lle cyntaf, mae'n creu dyn perffaith a'r natur yna sydd wedi cael ei cholli fel petai a'i gwirdroi. Ond nawr yng Nghrist, beth I ni'n gweld? Ni'n gweld dyn perffaith. Dyn fel mae e fod. Dyna pam mae Iesu'n cael ei gyfeirio ato weithiau fel adda yr ail. Achos dyw e ddim jyst yn ddyn sy'n debyg I ni, fe yw y gwir ddyn. Mae yr hyn oedd adda I fod, yr hyn rydyn ni fod, yr hyn oedd adda di methu I wneud, yr hyn ni wedi methu I wneud hefyd. Dyna pam wrth gwrs mae Ioan un mor debyg I Genesis 1 a 2. Achos be mae Duw yn gwneud fan hyn? Wel, dyw e ddim jyst yn creu, ond mae'n ail-greu. Mae'n adfer yr hyn gafodd ei golli. Pan ni'n edrych ar Iesu ac yn meddwl am Iesu, beth I ni'n gweld? Wel, dyn go iawn. The real deal. Nid yr cysgod o beth o'n I fod fel sydd yn y stafell yma. Ond dyn di-fai. Dyn am. Bod wedi cael ei demtio ym mhob ffordd gan y diafol, oedd e ddim di syrthio. Oedd na ddim dymuniad ynddo fe I wneud unrhyw beth anghywir. Nath e cadw'r gyfraith yn berffaith. Nawr eto, nag yw hynny'n wych. Pan ni'n meddwl am ein cyfryngwr ni, ein cynrychiolwr ni, mae'n ddyn go iawn, ond mae'n well. Dwi ddim jyst y gorau ohono ni, y dyn gorau byddwn ni wedi gallu ffindo, neu'r dynes gorau byddwn ni wedi gallu ffindo, ond mae'n well, mae'n berffaith. A falle bych chi'n meddwl, wel, okay, pa wahaniaeth mae hynny'n ei wneud, really? Gret, mae dyn ni rhywun sy'n gallu'n cynrychioli ni, a rhywun perffaith, ond pa wahaniaeth mae hynny'n gwneud I fi heno? Fan hyn ni'n dod i'n pwynt ola ni. Y trydydd peth sydd eisiau ni weld am y dyn yma, Iesu. Mae'n ddyn sy'n aberth trosto ni. Mae'n ddyn sydd yn aberth droso ni. Ni ddim yn clywed yn Ioan 1 am y groes, ond mae'n cael ei awgrymu, nag yw e? Ni'n clywed rhywbeth o'r peth yn adnod 5 yn dyn ni. Mae'r goleuni'n llewyrchu yn y tywyllwch
Ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu. Mae'r syniad yma o frwydr. Mae'r tywyllwch yn trial dinistrio, trial lladd, trial cael gwared ar Iesu, ond mae di methu. Ac yna ni'n clywed yn adnod 10 ac 11, roedd yn y byd, daeth y byd i fod trwyddo, nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Na, nath ei bobl ei hun ddim ei dderbyn fel brenin, fel y gwir ddyn, fel yr un o'n nhw wedi bod yn disgwyl amdano, dyma nhw yn ei wrthod a dyma nhw yn ei gamdrin a dyma nhw yn ei ladd Pam? Wel, achos oedd Iesu di dod i'r byd fel cynrychiolydd i fod yn debyg i ni, i lwyddo lle ni wedi methu, ond yna i gyflwyno ei hun fel aberth yn ein lle. Wel, na'r pwynt, ynddo fe? Dyna o'n i'n trial i gyfleu yn y dechrau. Bod Duw, maint ei gariad tuag ato ni, doedd Duw ddim yn gallu marw yn ein lle ni. I wneud hynny, roedd angen corff. Dyndod. Oedd angen corff addas, corff teilwng, corff oedd yn gallu marw, a felly mae'r gair yn dod yn gnawd. Ar y groes, beth ni'n gweld? Wel, ni'n gweld y dyn go iawn, y dyn perffaith, yn cael ei gosbi ac yn cael ei ladd mwyn i ni gael bywyd. Wrth i Iesu farw ar y groes, mae'r haul yn mynd yn dywyll arno fe. Pam? Fel bod ni'n gallu cael goleuni bywyd. Nawr sut? Mae marwolaeth un dyn ar groes 2000 a faint bynnag o blynyddoedd yn ôl yn gallu fy achub i. Wel, achos fe yw'r cyfryngwr, chi'n gweld? Dyma lle mae'r cwbl yn dod at ei gilydd nawr. Fe yw'r Duw ddyn. Mae'n ddyn, a felly mae'n gallu byw drosto ni, a mae'n gallu marw drosto ni, ond mae'n dduw. Mae'n dduw, a mae i aberth o dragwyddol werth. Mae'n gallu talu pris pechod pob un sy'n credu. Dros Nadolig nawr, byddwch chi'n siŵr o brynu rai anrhegion, yn byddwch chi. Byddwch chi eisiau prynu anrheg i rywun, sy'n chi'n mynd i dalu am anrheg? Wel, gallwch chi trial mynd i'r siop efo papur Monopoly. Pob lwc. Na nhw ddim derbyn yna. Pam? Achos dwi ddim yn arian go iawn. Na, mae'n rhaid i chi gael y peth tebyg, y peth cywir. Mae'n rhaid i chi gael arian. A yn fwy na hynny, mae'n rhaid i chi gael ddigon o arian yn does. Mae'n ffordd arall o dal i weithio yn does. Chi'n gallu mynd i'r siop, a chi'n gallu gweud, put it on my account. Credit. Mae'r cwmni chi'n prynu ganddyn nhw, maen nhw'n gwybod pwy i chi, maen nhw'n gwybod bod ydych chi'r adnoddau i dalu, a felly mae'n cael ei roi ar eich cyfrif chi. Dyna sy'n digwydd fan hyn, ynddo fe? Nid arian Monopoly, nid bywyd Monopoly, nid esgus. Na, dyn go iawn. Dyn a bywyd teilwng, ond dyn dwyfol. A'r aberth yna, y taliad yna o dragwyddol werth. A felly mae Ioan yn gallu dweud wrthyn ni yn adnod 12, cynifer ag a'i derbyniodd. Rhoes iddynt hwy, y rai sy'n credu yn ei enw hawl i ddod yn blant Duw. Trwy ffydd, yn y cyfryngwr, i ni'n derbyn yr hyn sy'n wir amdano fe. Pwy yw fe yw'r mab. Fe yw mab Duw. Trwy ffydd ynddo fe, pwy ydyn ni nawr? Plant Duw. Gawyn i chi heno, sydd ydych chi'n gweld yr arglwydd Iesu Grist? Ydych chi'n gweld e fel hyn? Ydych chi'n gweld e fel
eich cyfryngwr chi. Ydych chi'n gweld ynddo fe bod Duw wedi dod yn agos atoch chi a bod chi nawr yn gallu nesau at Dduw fel plentyn annwyl trwy ffydd. Mae yna lot o bethau i ddathlu'r Nadolig yma, byddwn ni'n meddwl amdanyn nhw yn yr wythnosau i ddod, llawer o agweddau gwahanol i'r Nadolig, ond dyma lle ni'n gorfod dechrau, ynddo fe? Heno mae dyn ni gyfryngwr. Mae Duw wedi dod ato ni, a ni nawr yn gallu dod at Dduw, trwy ein cyfryngwr, y dyn Crist Iesu. Diolch iddo. Amen. Amen. Ganwn ni i orffen rhif 38. Ni aned neb erioed i'r byd fel Iesu Grist. Rhyfedd iawn, dyma'r unig garol o'n i'n gallu ffindo sy'n defnyddio'r gair cyfryngwr, so o'n i'n gorfod canu heddiw. O'n i'n synnu bod e ddim yn ymddangos yn mwy o'r carolau. A mae'r ail bennill yn dweud hyn, mae'r iachawdwriaeth fawr yn rhad trwy Iesu Grist. Cael cymod heddwch a glanhad trwy Iesu Grist. Ymdeimlo a phechod sydd yn rhaid. A phlygu glin yn llwch i'r llaid. Hynny, mae'n rhaid i ni weld ein pechod, ond angen ni am gyfryngwr. Ac yna cael golchiad cyflawn yn y gwaed trwy Iesu Grist. Cyfryngwr, ceidwad, arglwydd yw, eiriolwr, meddyg, brawdwr byw, ein brawd arweinydd, gwir fab Duw, yw Iesu Grist. Nawn ni sefyll i ganu.
bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda phob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.